Helo. Mae Harvey ar y ffordd at... Ar y ffordd i'r mi weld y milfeddyg am 6 gloch. So, da ni'n mynd i gyfansoddi cân. Yn sôn am Harvey. Mae'n anadlu'n gyflym. So dwi newydd godi'r gitar. Wedi cael diwrnod prysur yn y gwaith. Wedi cael paned o goffi yn fy fflasg coch. Mae Harvey wedi cael cwtsio a dwi wedi asesu e. Ei anadlu a mae ei fol e'n mynd yn gyflym. Mae wedi colli lot o bwysau, oedd e'n sâl iawn, wrth gwrs. Tro cyntaf i gyffwrdd mewn gitar ers 6 wythnos. Wel, nes i brynu gitar newydd am 15 o bunnoedd adio 10 o'r siop elusen lawr y ffordd. Ar ôl i ddyn ddod mewn gyda gitar a dweud, "I want to sell this, I want to give this to you." I would say, "Oh, how much do you want for it?" "Well, 15" medda. I said, "I'll give the shop 25." So pawb ar ei hennill. A mae'r gitar yna yn y garage wedi lincio mewn i'r amplifier ar bwys y drums. Dydw i ddim yn gerddor. Fel dych chi'n clywed nawr. So, cyn i ni gyfansoddi, dwi eisiau adolygu yr caneuon wnaethon ni efo'n gilydd yn yr ha, cyn yr haf. Pan mae pethau bach yn mynd ar goll, fel morgrug lliwgar yn cuddio, rhaid meddwl yn ofalus i geisio cofio i le maen nhw wedi cilio. O na, tybed ble, pwy, beth a pham, a chwilio a chwilio a chwilio nes i ni ffeindio. Ond mae pethau bach yn mynd ar goll. Rhaid meddwl yn ofalus i geisio cofio. Fel morgrug lliwgar yn cuddio i le maen nhw wedi cuddio. Ar ôl cuddio, o na, tybed ble, pwy, beth a pham. Chwilio a chwilio nes i ni ffeindio. Ba-da-da-ba. Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da. Ba-da-ba. Ba-ba-da-ba. Ba-ba-ba. Ba-ba-ba-da-da. Blewyn, blewyn ar y gitar. Blewyn, blewyn ar y gitar. Ydy e'n gywir neu ydy e'n gam? Ydy e lawr neu ydy e lan? Ydy e'n uchel? Ydy e'n isel? Ydy e'r ben neu ydy e o dan? Does dim angen, does dim angen panico, does dim angen panico. Am yr at trwy dros dan, heb hyd wrth i o gan. Does dim angen Panico. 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 Am yr ad trwy dros dan, heb hyd wrth i o gan. Am yr ad trwy dros dan, heb hyd wrth i o gan. Bydd pethau'n cael eu ffeindio. Bydd pethau'n cael eu ffeindio. So, fyna mae gennym ni dri, tair rhan. Dwi wedi anghofio sut oedd yr un cyntaf mynd, so fyddai'n gwrando nôl ar hwn wedyn. Mae gennym ni hwnna. Sy'n debyg i Love. Yn canu. Yeah, it's alright. Alone again, o, rhywbeth fel 'na. Ond wrth gwrs ni'n cadw draw. Rhaid copio hwnna yn unswydd. Felly dyna rhan A, a dyma rhan B nawr. Dyma B. Ba, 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 da, ba, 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 da, ba, ba, da, ba, ba, da, ba, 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 da, da, ba, da, ba. So mae'r geiriau yma sydd wedi sgwennu'n barod, maen nhw wedi ysbrydoli fi i wneud cân newydd sbon, fyddai'n anghofio'r geiriau yma nawr, a mi fyddai i yn creu geiriau newydd am Harvey dros yr alaw hon. Sef yr A. Dyna ba. A wedyn beth wedson ni oedd? C, C oedd does dim angen panico am ar ad. So hwnna oedd does dim angen, does dim angen panico. A wedyn defnyddio'r am ar ad, am ar ad, trwy dros dan, heb hyd wrth i o gan, bydd pethau'n cael ei ffeindio. Nawr dwi'n mynd i gadw yr amarat trwy dros dan heb hyd wrth i o gan fel can, fel agwedd o'r gân newydd, cos dyn ni ddim wedi cynnwys hwnna yn y gân am panico. So dyna ddechrau geiriau am Harvey. So dwi'n mynd i agor llyfr newydd, dwi'n mynd i ddefnyddio pen newydd. Right, mae gennym ni eiriau newydd fyna nawr. Ww, waw, o'n i'n gwybod bod rheina fan hyn. Reit, mae hwnna'n ddiddorol. Ww, mae hwn yn ddiddorol iawn hefyd. A mae hwn yn hollol fuddiol. Waw, mae lot o bethau da wedi digwydd gan fy mod i'n mentro. Chi'n gweld beth sy'n digwydd pan dwi'n mentro? Cymryd risg. So, enw'r gan yw Harvey, oherwydd mae eisiau ni ganu am Harvey. Harvey. Sillafiad Cymraeg. So, am ar at, am ar at. Nawr, dwi ddim yn cofio, fel arfer, dwi'n reit dda am gofio. Um, dwi'n reit dda am gofio gramadeg Cymraeg, cos dyna sut nes i ddysgu treiglo, er enghraifft. Bydygell, bydyga, Dwi'n methu cofio fe nawr. CPT, BD, CPT, BDG, L, M, R. Na ni. Ond dwi'n mynd i gofio hwn yn well nawr. Am ar at, trwy dros dan. Heb hyd wrth. Heb, so dau hy, hyd wrth. A wedyn mae i o fel yr asyn. A gan. I o gan yr asyn. Yna'n ffordd dda o gofio, yn dydi? Am i fod e mor dda Anadlu ar soffa Rhaid i ddanfon e at filfeddyg. Bydd yn ei wella trwy edrych dros ei sbectol dan feicrosgop heb. Heb ddim long Hyd oriau mân y bore Wrth ddyfal Ddyfalu Wrth ddyfalu I be Da ni'n poeni o ddifri gan ei fod e yn gath hyfryd o'r enw Harvey. Y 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 gath hyfryd, y gath hyfryd o'r enw Harvey. Reit, bydd rhaid fi rando nôl ar hwnna nawr a llenwi'r geiriau a newn ni addasu be dwi wedi greu. Nawr te, mae hwnna'n seiliedig ar hen gan o'r enw Siam a Oriel yr Anfarwolion gafodd erioed ei recordio oedd ynddo'i hun yn seiliedig ar Astley in the Noose gan The Wonder Stuff. Oh, Astley in the noose, he hasn't got a use, just use it. Felly mae dylanwadau yn wastad yn tryledu, tryledu. Osmosis. Trwy gelloedd. Trwy nodau. Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi mwynhau'r broses yna. Falle glywch chi'r gan rhywbryd. Diolch yn fawr. Gobeithio bydd haf i'n well, ynddo? Os na, wel, fydd gennym ni gan i gofio fe.